Лаккхара ойла бохург доккха хӀума а ду, боккха болх а бу иза. Ткъа дерриге а лаккхара ойлан масал адамийн эла волу Мухьаммад-пайхамарехь ду, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, цуьнан сахьабашкахь а ду. Лаккхара ойлан уггаре а дуьззина масал ду цаьргахь дерг. Вайна тахана оьшург вай ойланаш лакхайовлар ду, дикачу хӀуманехь вай кхечарна масал хилархьама. Вай ойла вайна лакхаяккха лаахь, дикачу хӀуманехь масал хила деза вай нахана. Муха гойтур ду ахь хаза масал? Бусалба стеган духар лелор ду, болар бусалба стеган хир ду, бӀаьрг хьажбар бусалба стегачух тера хир ду, йохка-эцар бусалба стеган йохка-эцар хир ду, хьайн доьзалца бусалба стаг санна хир ву. Вай хаза масал гойтуш хилахь, вай ойланаш лакхайовр ю. Ткъа дуьне къе ма делла хаза масалх. Цуьнга хьашт долуш, меца ма ду дуьне. Цундела вайца догӀуш ду вай ойла лакхара хилар, вай дин вай леладар, цуьнца Ӏамал яр, вай дуьненан дахар, эхарт дика хилийта. Иштта лакхара ойланан масал ма дара Ӏали ибн Аби ТӀалиб кӀантана Хьасанана тӀеӀоттаделларг, АллахӀ реза хуьлда цунна. Халифат цуьнан кера кхаьчначу хенахь, МуӀавияс Ӏусманах чуьра эца лаьа шена аьллачу хенахь. Питана доьжна хан ю иза. Хьасана элира МуӀавияга: «ЧӀагӀо йой ахь, айхьа нахаца нийсо лелор ю, зулам дийр дац аьлла, хьарам дерг лелор дац аьлла». МуӀавияс чӀагӀо йича, Хьасана элал дӀаделира цунна. Пайхамар, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, хӀун аьллера цунах лаьцна? «Баккъала а хӀара сан кӀант эла ву», — аьллера. Лакхара ойлано хьан цӀе ойу, нахаца тарвала Ӏамадо. Хьуна а, хьан вешина а ирс ду декъа дезаш. Шиннах цхьаьна ойла лакхара ца хилча, вовшийн летар ву шу шиъ, вовшийн цӀий Ӏанор ду. ЦӀено, дакъа, туьканаш. ХӀораммо иза шена еза бохуш хилча, хӀунда аьлча кийчдерг лело атта ду, пайда алсам бу. ШолгӀачо шена еза боху, ткъа цӀа цхьаъ бен ма дац, амма ойла лакхара йолчо иштта меттехь олу: «Ас хьуна юьту иза».